badan, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat untuk Bapak. Memang lebih senang buat Reni Siregar ya. Udah follow kita dan juga udah buat, maksudnya jadi nilai negatifnya loh buat kita bukan ya. Terima kasih untuk pertanyaan dari Amang Royal Sinaga. Sebelum kita berikan waktu dan tempat untuk Bapak Blue Hairs, ada mungkin tanggapan dari Amang JP Simanjuntak, Amang Sandok Sotar, manang Amang Antoni untuk menanggapi pertanyaan dari Amang Royal Sinaga? Iya, mauliate ma, mauliate saotik. Manambai mananggapi songon pandohan ni Amang Sinaga nangkin ate, Amang Royal Sinaga. Ra, santabi di hita, molo didok mabalu on, ini berkaitan dengan kematian. Nah, molo marsirang i, ndang dohonon pe na mabalu. Nah, jadi molo na hita bicara konteks sian adat, molo na marsirang do ibana, ndang goar dope mabalu, jala ndang adong digoari so tujung. Tarsongon i ma tanggapan sian au. Mauliate ma. Oke, terima kasih tanggapan dari Amang Sandok. Oke, berikutnya untuk Amang JP, ada mungkin tanggapan untuk pertanyaan Amang Royal Sinaga? Baik, baik. Oke, horas, horas, makasih juga santabi di tulang Royal Sinaga, borumu do i jabu. Nah, pertanyaan itu tadi cukup menarik kalau kita kaji semakin mendalam. Iya. Bagaimana kalau itu di dalam hal terjadi, termasuk juga ini Amang Sandok ini, ada beberapa hal kalau juga kita lihat di lapangan. Nah, dia belum melaksanakan adat, tapi terjadi udah punya anak dua tiga. Aturannya kalau di kita Batak itu harus dilaksanakan adat dengan batu ni sulang atau sulak-sulak pahompu pada hula-hula. Ternyata belum dilaksanakan. Kalau namanya di perantauan ini ada pergeseran nilai adat itu sedikit, pergeseran ya. Kalau saya lihat, tapi logika terminologinya memang masih kadang-kadang dapat dilaksanakan. Contohnya, mereka itu hanya gerejawi, punya anak, pasu-pasu denggan, tapi dia belum mengadati. Artinya waktu di pernikahan mereka belum dilaksanakan komposisi penerapan sistem Dalihan Na Tolu sebagaimana pernah dikupas di sini, di room ini. Tapi di perantauan ini ada beberapa hal yang menjadi dilaksanakan tujung kepada yang mabalu ini. Mereka tidak cerai loh ya. Kalau tadi udah cerai itu udah jelas nggak ada lagi hubungan. Terkecuali dia itu kalaupun juga masih ada ikatan perkawinan, itu boleh hula-hulanya memberikan itu. Kalau udah perceraian, tidak bisa. Permasalahannya, apakah itu dapat dilaksanakan tujung itu kalau tidak, belum dilaksanakan adat? Kalau kata Sandok tadi, belum, tidak bisa karena belum pernah dilaksanakan adat waktu belum dirajakan. Adat do na metmet, adat do na balga. Tapi di perantauan ini atau juga Jakarta juga yang lain, kadang-kadang itu dapat dilaksanakan. Pelaksanaannya bagaimana kita lihat? Kenapa itu mardalan ibaratnya dari tulangnya atau juga itu ulos saput? Itu akan mempunyai konotasi yang sama. Kenapa diberikan ulos saput? Ora tulangna, berekku do on, mate on. Kawin manang so kawin ingkon on, baenonku do ulos saputna. Ini menjadi kendala di kita. Jadi kalau saya melihat perkembangan belakangan ini, adat itu memang sudah dipermudah. Ada pemberian ulos tujung belum dilaksanakan Dalihan Na Tolu, tapi elek tu hula-hulana yang diberikan dulu parsantabian dalam pengertian mandapothon hula-hulana situasional. Dibuatlah itu jadi ulos saput kepada yang meninggal. Jadi saya itu berpendapat kita tidak terlalu baku, kalaupun juga dilaksanakan, belum dilaksanakan tapi meninggal, sepanjang mereka itu ada ikatan batin dan juga sudah gabe mereka, ada anaknya. Gabe anakna on nama tabereng tu joloan ni ari on asa boi, alai tonggo sebagai uhum do tu nasida asa boi manat ingkon sogot Sarupa do nangkok dohot tuatna, ingkon jolo melaksanakan adat do imana, asa baru annon adat pe dilaksanakon ibana tu angka gellengan muse. Oke, makasih, makasih. Itu dulu sementara. Mute host, mute host. Nggak ada suara toh. Oke, maaf Amang ya, kena mute dia. Oke, berikutnya ada mungkin tanggapan atau masukan dari Amang Antoni untuk pertanyaan Amang Royal Sinaga sebelum kita serahkan mic kepada peserta yang lain untuk menanggapi judul tema kita di sore hari ini. Jadi saotik menanggapi Amang Royal Sinaga, ya, mengenai hal na mengenai perceraian tadi. Iya, Amang. I do nangkin konteksna ate, Amang. Iya. Jadi sebenarna molo dung do marsirang, ndang adong be hubungan dison mengenai hal adat pe, mengenai angka tali persaudaraan pe, ndang adong be sasintongna hubungan. Goarna pe nunga marsirang. Jadi asa boi jo rupani menanggapi tu konteks apa yang dimaksud dengan mabalu so martujung. Au nangkin hubege do sian Amang JP Simanjuntak mengenai mabalu so martujung. Ya, oke lah jo. Molo sian awal nunga dipatorang Amang i nangkin, pas do i na nidok ni Amang i. Alai sasintongna molo hata Batak na mandok, ompunta na parjolo martungkot siala gumbeng. Na pinungka ni ompunta na parjolo i, ihuthon ni angka sundut na parpudi. I do sasintongna naeng siulahononta. Alai di jaman na parpudi on, songon nidok ni Amang nangkin, tarlumobi ma di tano parserahan, godang dipermudah adat i. Sebenarna molo hal na mabalu do ibana pas di pesta pernikahan i, aha pe ceritana, ala parbona pasogit do iba rupani. Jadi tetap dope lohot adat habatahon i, ba ndang tarjalo iba rupani songon na di tano parserahan i. Na i dipermudah, hape nunga marsalaan. Molo i ma molo menurut pendapat, Amang. Jadi songon i ma jo saotik penjelasan. Molo na hurang annon boi pe masipaturean. Mauliate. Oke, terima kasih untuk Amang Antoni. Berikutnya, sebelum kita serahkan mic kepada Bapak Blue Hairs menanggapi tema kita, kita sapa dulu peserta kita yang baru naik, Inang Bunda Ratu Boru Jait. Ya, selamat bergabung Amang di Inang di room kita, ya. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Bapak Blue Hairs Manalu menanggapi mengenai tentang tema kita di sore hari ini, Amang. Oke, horas. Mauliate namboru. Mauliate ma di angka damang dohot dainang saluhutna na di ginjang. Mungkin di ari-ari na lewat angka dongan hubereng piga-piga halak naung sering hita saling masisapaan di komal ni namboru on. Selamat berjumpa kembali ma. Dohot di halak amang inang na so haro tangkas masitandaan do, ba salam masitandaan ma. Ya, salam kenal ma. Saotik jo. Horas, horas ma jo, salam kenal ma. Salam kenal, salam. Iya, horas ma inang. Jadi ala dipangido host nangkin songon tanggapan nian nga hubege-bege nangkin, tinangihon do jala pinaihut-ihut. Hira sarupa do anggo di pengertianta, ndang apala adong hubereng na berbeda. Alai holan on. Sasintongna molo taihuthon sian judulna on, on pandohan do on. Pandohan. Artina ndang adong dison berupa proses. Pandohan do on, ima didok mabalu so martujung. Jala molo laho hita tu bahasa Batakna, bahasa Batakna sasintongna, godang do di bahasa Batak on laos goarna ma daina. Artina molo sian i tabuat na so adong dope proses adat, atik pe mungkin nunga ditentukan hari H, alai sebelum hari H nunga dialap Tuhanta salah satu. Ibana ndang adong dope mardalan proses adat. Tontu ndang adong dope tong proses na boi tusi. Jala si pandapot ni dongan pe nangkin pas do hubege, ndang mungkin molo nga adong adat, tontu ba nga ro tujung, alai on ala ndang adong dope. Terlepas ma jo nangkin gabe laho hita tu ala nga adong marbahas nangkin nga dibaen pamasumasuon. Ai i kan nuaeng proses adat lewat agama do i, manang sian Yayasan Ugamo masing-masing do molo proses adat di pamasumasuon gereja i. Molo proses adat ni Batak ndang adong. Sebenarna sasintongna ndang berkaitan disi, atik pe saonari sering tabereng pamasumasuon i dibaen harina sama dohot hari-hari na mangulahon adatna. Sasintongna ndang berkaitan i, ndang adong, beda do pernikahan agama, beda pernikahan adat dohot pernikahan wisata sipil. Jadi on adong dison nangkin las isungkun halak amang Sinaga nangkin tarsingot ni sirang. Marsirang. Dohonon marsirang, nian molo hata di hita sering do tadokkon molo hata nuaeng bercerai, alai ndang adong bercerai na secara resmi, molo holan na padao-dao songon i do. Alai adong do pandohan tuson, adong do tong. Didok ma on mabalu jongjong, mabalu jongjong inna. Pandohan do tong i di halak Batak, ndang adong proses tu na mabalu jongjong. Alai pandohan i sering do tabege, mungkin jujur do tong tabege. Ai tu dia inna, ai mabalu jongjong do au amang inna, mabalu jongjong artina padao-dao. Alai ndang adong dope resmi manang na marsirang manang dia, ima molo pandohan do i. Ndang adong disi berupa proses manang na dilakukan adat songon na dokkon ni halak amang on nangkin. Molo pandohan na adong do, mabalu jongjong ma i didok di hita. Jala jotjot do ra tabege i. Molo didok mabalu jongjong na laho do sada amanta manang na inanta i laho disi. Alai tarsingot ni dokkon ni halak amang Simanjuntak do nangkin mandok masalah proses di kota. Toho do i pergeseran i jala tahilala do i, sude do hita mamereng, hita saksihon do i. Adong proses, adong pergeseran nilai ni habatakonta i. Alai molo nidokkon sala, ndang na sala menurut au. Alana kadang kan na mangulahon i pe ala ni holong do, manang ala ni roha tu roha na masialapan do. Ndang gabe boi do dohonon sala, ba tontu ndang tarsalahon tong. Alai molo secara adat na adong do pergeseran, molo sian maknana pasti bergeser do. Alai molo songon iba sandiri ma mangihuthon, ndang pala dohonon na mansalahi ngoni. Menurut au pribadi da, menurut pribadingku do i. Jadi mungkin ima jolo alana. Santabi jo di hamu amang. Songon aha ma jo misalna amang. Horas jo, jala horas jo, perkenalkan ma diriku, Boru Panjaitan na mangalap au marga Sinaga. Nah, songon on amang. Songon au ma misalna. Hami diberkati di gereja, alai ndang mengadati. Misalna ma jo. Salah satu dijou Tuhan. Berarti ndang boi manjalo tujung ate amang. Dung i hami kan, padao-dao hami nuaeng alana amantaku menikah tanpa sepengetahuan au. Pengetahuan nami. Anak nami adong dua. Jadi songon dia do cerita ni amang. Alana hurang mangantusi au di mengenai adat Batak on. Minta pendapat ma jo au tu hamu angka na aha ningon, angka na binoto ningon ma. Oke, mauliate inang. Jadi do denggan na ison hita na diskusi do. Ndang adong hita na di ginjang on, ia kin au. Ndang adong dison hita saling menyalahkan pendapat ni dongan. Ai pangantusion songon dia pangantusion ni masing-masing do. Boi annon ditambai dongan, cuman di cerita ni inang nangkin, inang pe sepintas binege ndang binoto. Molo dokkon ni halak i sasintongna unang ma jo ala ni na marsirang inang. I do nangkin na patorang ni amang Simanjuntak i disi sebenarna nga boi tabuat. Jadi molo adong sisongon i, Holan proses gereja dope mardalan. Ketika adong ma laho salah satu, mardalan do adat. Memang sasintongna ndang adong dope disi bersentuhan tu adat. Cuma songon na hudok nangkiningan i ma, sering do terjadi tabereng dipasahat ma satampuk napuran songon pangganti ni somba ni uhum tu nasida sebelum mardalan proses manjalo tujung i, nga jotjot tabereng. Nga jotjot be tabereng jolo dipadalan ma jo i sebelum mardalan tu proses na manjalo tujung, jolo ro nasida. Atik pe holan satampuk napuran gabe laos di bagas ni na paranak ma nga tabereng be i, boha baenon. Tong songon na didok ni amang Sinaga, pergeseran do i. Nian molo sian taihuthon saruhutna i mungkin ba boi dohonon aturanna ndang boi dope. Alai nga godang be na mangula songon i, nga adong piga-piga binereng. Tarsongon i ma jolo molo mananggapi sungkun-sungkun ni halak inang. Parjolo annon boi ma tinambaan, ditanggapi angka dongan ma jo. Oke, sebelum kita berikan waktu untuk Inang BPSDM menanggapi tema kita pada sore hari ini, ada mungkin masukan dari Amang Simanjuntak, Amang Sandok Sotar, Amang Royal Sinaga, dan Amang Antoni Sianturi untuk menanggapi pertanyaan dari Inang Bunda Ratu boru Panjaitan barusan. Talehon ma partingkian sian Amang Antoni Sianturi jo da. Jadi, mauliate ma di inang host, na mangalean tingki. Menanggapi dengan masalah sian inang Bunda Ratu boru Panjaitan, anjir. Berarti amanta i gabe mangoli muse ate. Olo, Mang. Olo, Mang. Jadi, menanggapi on, molo laho ma salah satu, laho ma rupani. Au satolop tu amang Buluher Manalu. Dibaen ma rupani adat di ginjang ni bangke digoari manang satampuk napuran. Molo di hami on digoari, ndang pola mamaksa be disi rupani ingkon sekian di anon. Ya, ro ma annon manang na pihak ni si baoa marsomba tu hula-hula na mandapothon hula-hula. Dibaen ma isi hera adat pagelleng somba ni uhum. Manang boi do songon on. Na biasa naung niulahon rupani dison di daerah nami on, di tingki adat pamasumasuon ni ianakkonmu, molo dung adong na laho sohot, disi boi do muse dibaen adat manjalo adat dohot manggarar adat. Alai tong do jolo parjolo dilaksanahon adat satampuk napuran i di bagas jabu ma i dibaen, baru pe asa tu alaman tu acara selanjutna. Nah, jadi songon i ma jo saotik songon menanggapi inang Saratu. Mauliate. Oke, terima kasih untuk tanggapan sian Amang Antoni Sianturi. Berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Royal memberikan tanggapan untuk pertanyaan Inang Bunda Ratu boru Panjaitan. Jamu semikon. Tidak apa-apa. Mauliate ma, gabe ma. Di hita. Nian nunga pe tung maralus dongan alai, paboa na dohot iba marsaor, dibaen ma jo tanggapan tu inang. Kebetulan dongan tubungku paniaranna, parhalanguluna. Paniaran nami ma nunga i non di Sinaga. Horas ma jumolo, Inong. Horas amang, horas amang. Salam kenal. Alai molo tung pe annon hubaen pandapot, pandapot ma on ate. Olo amang. Molo dongan tubungki sehat do nunga i? Sehat, sehat, sehat amang. Nang i antong dua ma parsonduk bolonna. Ndang i ma, dua ma paniaranna. Olo. Gabe sungkun-sungkun ni inong nangkaning. Olo. Tung dia marsogot haduan. Tama do au manjalo tujung ison, sai ma nuaeng sungkun-sungkun. Molo huruhut i inong, na hudok nangkaning hot do tong inong na gabe paniaran ni Sinaga. Olo. Antong molo ro na masa i, ba, hobasan ni Sinaga do sihobasanna. Na gabe silangkona nangkaningan mardua, dua paniaranna. Olo. Dua paniaranna. Sandok antong adong ma disi. Taingot ma nangkaning i ma songon nidokmuna, nidok ni inong, ndang adong dope ipasahat adat i. Olo. Taringot tu hulahula, ndang i do? Olo. I do, Mang. Olo. Olo, Mang. Antong molo ma adong sada na laho di antara on, adong na humurang i, isingkopi ma jumolo i. Ndang i do, isingkopi ma jumolo i, dia ma sisingkopan i, patupaon ma dembaran sitampuk tu raja ni hulahula, asa pantas baenon ni ibana hombar adat tu boruna, ala mabalu ma boruna, ndang i ma? Nah, patupaonna ma sipatupaon, songon dia ma partording ni na marhulahula, hudok ma nuaeng, da, demban sitampuk pe i adat do i, alai holan on. Ndang i do, sae do adat, demban sitampuk i, molo sae inna sae, molo daong inna daong. Ndang i do. Jadi, asa boi mardalan tujung i marsantabi ma tu raja ni hulahula na humurang i, isingkopi ma jumolo. Udut tusi ma, ala hipas do nuaeng dope dongan tubungku. Molo adong do sipatupaonmu inang na tuatua. Ndang i do, na boi do patupaonmu somba ni adat tu hulahulanta. Ndang i, patupa ma sipatupaonmu marhitehon ni anakkonta i, tagoari ma i na gabe sulangsulang pahompu, asa unang gabe mangaranapi hita huang ari na mangihut, adong na humurang. Ala hipas be i dope, ndang i do. Nah, laos tusi pe, molo adong do sipatupaonmu nuaeng marsogot haduan, patupa hamu adat na gok marhite sulangsulang pahompu. Na gabe silangkona, ai dua inanta ni amanta on, ndang i ma? Olo, Mang. Hamu do, hot do hamu nangkaning di tataringmu. Hamu, hot do hamu di tataringmuna, jelas paniaran ni Sinaga do hamu. Na gabe sungkunsungkun. Ingkon dohot do parhalanguluhon, boi dohot, boi daong. Ndang i do, boi dohot, boi daong. Molo uli do rohamuna, dos rohamuna, baen ma sahundulan hita inna hamu, gabe. Alai molo marsigolgol do hamu, ndang i, daong bah. Ingkon holan i au nama on. Anggia tutu holom on, alai na jelas hot do paniaran ni Sinaga, boi do tong. Boi do boi. Alai molo ra hita huruhut i inang, asa unang ma gabe laho hamu hu na asing, anggo hot do hamu di marga Sinaga i, di parhalangulumuna, na patut jaloonmuna, jaloonmuna do adat i. Na patut sibayaronmuna, sipatupaonmuna na marhulahula. I ma pandapot sian iba. Oke, terima kasih untuk tanggapan sian Amang Royal Sinaga. Berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Sandok Sotar untuk menanggapi pertanyaan dari Inang Boru Panjaitan. Ya, oke, mauliate ma. Agak aha te, agak rumit diahahon ingon. Jadi songon au, boha ma dohonon. Molo santabi di Inang Boru Panjaitan, hamuna marhot ripe alai holan secara agama ate. Holan, holan. Dan negara. Holan. Jala amanta Sinaga mangoli tu na asing. Mangoli tu na asing muse. Tanpa sepengetahuan alai iboto hamu. Olo, Mang, olo, Mang. Iya. Jadi tetap molo hita, molo songon au mangalapati da. Molo bicara konteks adat hita, molo dakdanak i hot do i marga Sinaga. Olo, Mang. Anggia pe parsakmuna ndang sian adat. Alana molo dihabatahon, dakdanak mangihuthon amana do. Olo. Hot do i marga Sinaga. Jala molo mabalu contohna, mabalu ma. Santabi sangap di damang i, amanta Sinaga i, manjou ma Tuhanna. Istilahna mabalu. Sijaloonmu do tujung manang daong. Olo. Jadi molo songon na, Songon aha mangalapati, ai sungkun-sungkun ni inang i, seolah-olah on sada las ni roha on, sijaloon tujung on. Hape sebenarna na so boi do pasidingon ni hita jolma na mangolu tujung on. Na so boi do. Alana, di angka na mangolu ingkon do mate. Jadi songon i nang ma jolo, songon i ma pambahenan ni amang Sinaga i. Bah. Nga boi niboto naeng i, molo songon ateatemu naeng, amalala i pambahenanna i. Jadi jaloonmu dope tujung kan i muse. Ba dijalo amang, alana so sirang dope hami, jala gelleng nami so adong dope na marsohotan. Alana huingot do hata di Tuhan. I, manang na songon dia pe, tetap do amanta niba amang. Iya, pasti. Molo di hita halak Kristen, naung pinadomu ni Debata, na so tupa sirangon ni jolma. Olo, olo. Hamu di hita tu mauliate ma. Alai, molo bicara adat do hita naeng. Molo tarjalomu naeng, ya, pas ma, songon pandokkon ni amang si Manalu nangkin, do amang Santuri. Bah, molo na ringkot do jaloonmu tujung i, ala adong do dakdanak. Ala ndang sian adat hamuna naeng, bah. Mangkatai ma napuran satampuk ma sahat tu hulahulamu, i ma Panjaitan. Na laho pasahathon tujungmu. Tarida ma songon na mangalapati. Molo na ringkot do hamu tujung i da. Ai songon i ma naeng hita na mangolu on. Ai na so boi pasidingon do tujung i. Na so boi pasidingon do i. Alai molo ringkot do tutu ba songon i ma parniulaonna. Pasahat napuran ma. Songon parsantabian tu angka hulahula. Songon i ma. Os. Oke, terima kasih untuk Amang Sandok. Boha inang? Berarti mambayar adat ma hami misalna. Ndang, ai dos do, adat do na gelleng, adat do na balga. Ai ndang simanokmanok sipotoran dora, hita na mangolu on, ndang situdu turpuk siahut lomo ni roha. Ai molo didok hamu nangkin mambayar adat, santabi ma 10 santabi sangapmu inang. Mambayar adat. Mampu do hamu mambayar adat i? Daong, daong memang amang. Alana kan i do nangkin asa adong bahasa, i do asa adong bahasa napuran satampuk. Parsantabian ma i. Ndang na ingkon, au mangido bahasamu i do nangkin nang da. Garar ma adat i. Molo margarar adat i, berarti marhata ma sinamot. Sadia ma sinamotna? Molo sinamot ndang huboto amang. Tarsongon i nang. Ai sinamot on songon arti ni sinamot. Ndang holan tingki di ulaon unjuk i, arti sinamot i molo bahasa na jolo rupiah ma i. I do sinamot. Olo, olo, ndang huboto i amang, molo pada saat i amang. Pada saat i do maksudna. Pada saat au di pernikahan i, sebelum di pernikahan i, kan diboan do tu pihak Sinaga. Jadi kan pada saat martumpul i, markumpul-kumpul, ndang sanga dope hubege sadia sinamot tu dibaen. Ai sadia sinamotmu ai so na sian adat hamu kan? Hamu sian adat manang daong? Ndang sian adat hami amang. Di, iya, i ma tong, maksudna sinamot i inang, sinamot i artina i, lapatan ni sinamot i, hepeng. Ndang tuhor. Oh. I do tongan. Na jolo sinamot, boi do na contohna. Horbo, i ma na jolo. Hoda, i ma sinamotna. Anggo sonari gabe rupiahon ma. Hargana, hargana. Jadi pe na dokkon inang do nangkin, molo songon i nang ma, berarti ingkon gararon nami ma, adat nami na inang kan. Ba, molo digararon berarti kita bicara biaya. Sinamot. Di dakku si. Ai didok na, napuran mauliate. Napuran parsantabian. Molo na ringkot do di inang nangkin taringot di tujung i, molo na ringkot do. Ba, molo so tarpatupa hamu sinamot rupani tu hulahula i, ba, napuran satampuk ma i ma sipasahaton. Songon i ma na huboto. Mauliate ma di amang. Hai teman-teman yang Narator Batak Univ di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Univ. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.